Maulemu apite kwa inu Malawi. Nkhani yomwe ndabwera pano ndi yagwirizano. Sindikuthandiza kuti mgwirizano wake opita ku zisankho kuthandizana kupanga alliance, sindikuthandiza zimenezo. Koma chomwe ndikunena pa chonena kuti a DPP zomwe akuchita apazi akumayesa zida. Palibe chipani chimene sadachipase zipyera a DPP. Nthawi yakwana yoti Amalawi tonse tikhale pamodzi ndikulimbana nacho chipani chimenechi. Ndikunena izi pachifukwa chonena kuti sizoona kuti MCP ikamenya UDF anthu azipani zina angakhala ali kosusa boma azombera manja. DPP ikamenya UTM anthu ena amene ali kosusa boma zawo aziombera manja. DPP ikamenya MCP anthu ena osusa boma aziombera manja. Ndikuona ngati mukupasa pata satanayo izizi zikuchitikazi. Nkhondo yakwana kale pamene pa tikhozekere nkhondo tithamangisani muziko muno. Iyitu ndi DPP. Ilibe kuti UDF, ilibe kuti UTM, ilibe kuti ndi MCP. Mukaona akuluakulu ena UTM kumapita umene kuja kumakhala ngati limodzi kumayikirana kumbuyo ndi DPP ja sasamala za anthu awo. Ndipo sasamala za banja la Tambala limene linaphedwa mwankhanza imfa ya moto yowawa. DPP itaotcha ofesi ya UTM. Sasamala zimenezo akuluakulu anu achipani cha UTM. Ndifuna kuti manena kuti muzo yankhula zanga komanso inu amene mumayankhulira Amalawi mukama kamba za zipani zosusa boma musamayike mu UTM chifukwa UTM ili ku DPP. Pajatu adapanga mgwirizano wa mamonitor adapanga zimenezo. Ngakhale DPP yo idawina koma kumbali inakenso chinyengo chidalowa kuzera pa mgwirizano umene adachita iwo ndi a UTM. Zidachitika zimenezo. Titati tibwerere mbuyo pamene UDF ikazuzidwa, pamene UDF ikalandidwa boma, anthu a MCP adayima limodzi ndi UDF. Tizipani tina tisanabadwe. Anthu onse atizipani tina tating'ono adayima mbali ya UDF kuzuzula khalidwe amene adachita a DPP. Zimene jaso zikadayina kuti zizipitirira pano osati chifukwa iwe si wa MCP ndi wa UDF, iwe wachipani chine chakenso chifukwa izi zikwachitika MCP ndewe uziombera manja ukuzikumbira wekha zenje. Chifukwa apa tonse tikudziwa bwino chipani cha DPP chalakwisa koma lero lino zasanduka ngati a MCP ndi amene alakwisa. Kodi dziko muno ziziyenda chonchi? Mavuto onsewa amene tikuwaona mu dziko muno kumavutika, katundu kumangokwera mitengo, mafuta kumangokweza mitengo kuti aziba ndalamazo. Nkhani yake basi yoti azipeza ndalama zokuba, ndalama zomwezo azilipirira anthu atolankhani, basi azinyazisa chipani chine chakenso azitetezera DPP. Izi ndi nkhani zonyasa. Dziko muno siku ndi siku mukuchitika zinthu zambiri. Komanso Amalawi choti ndikuuze chonena kuti a DPP zimenezi pakati patitangaunisa kwambiri, atipasa chibiza chachikulu kwambiri. Kodi mukudziwa kuti ndalama zabedwa paka muzute kwabedwa tu mabiliyoni. Ndalama yomwe imafunika kuti igwirisidwe ntchito pamwambo umene uja 1 billion simakwanira. Koma ndalama imene yachoka kuboma imene ayitulusa ati yagwirira ntchito ndi ndalama yokwanira 11 billion. Akuluakulu 11 billion ni ndalama zochuluka kwambiri. Ndi ndalama zoti olatata agule mafuta tikhoza kugwirisira ntchito mafuta alulere mu dziko muno kwa nthawi yayitali. Ndi ndalama yochuluka kwambiri, ndalama imene yalowa m'matumba mwa anthu ochepa. Kodi dziko muno tizikhala chonchi? Ndikumapezeka zisiru zina za UTM kumaombera m'manja DPP. Nkhani ngati zimene zizoona. Kwiyo umene muli nawo ndi MCP sunga kuthandizeni. Wina aliyense kandi wa UDF kandi wa UTM ka wina aliyense
mkwiyo umene muli nawo ndi MCP sunga kuthandizeni. Chifukwa wani mkwiyo umenewo unabwera chifukwa cha MCP mukuti katundu amangokwera mitengo. Koma nthawi ija tikafufuza zinthu zimakwera dziko lonse lapansi. Lero pamene amachoka achakwera boma zinthu kuyambira mu 2025 pano pamene amachoka achakwera boma zinthu zidali zisakukwera mitengo. Pano zinthu zayambiranso kukwera mitengo. Covid ife tidathana nayo kalekale koma kungobwerera DPP takhala tidavotera COVID-19 wa dziko la Malawi lokha osakhuza dziko lina lililonse. Pano pa dziko lina lililonse katundu ndi osika mtengo. Palibe dziko limene katundu akukwera mitengo. Ku Malawi kokha kumene katundu akukwera mitengo. Vuto ndi DPP, vuto ndi usogoleri wa DPP. Kodi DPP akanakhala kuti ndi yabwino anthu akadayichosa mbuyo mu boma? Kodi anayichosera chani DPP mbuyo mu boma? Nkhani yake ndiyoti Amalawi adala akuziwa kuyipa kwa DPP. Lero lino sitingamanene kuti MCP idalephera, sitingamanene kuti achekwera adalephera kuyendesa dziko lino. Ndeti munthu ndi wamisala. Akadakhala kuti iwo adalephera awa amene timatamawa kuti bolani, simumati bolani awawa aja watakose mumati bolani. Zapezeka kuti amene umati bolaniwo ndi amene aononga zinthu mu nthawi yochepa kuposera zinthu zimene zidawonongeka kwa zaka zokwana 5. Anthu ena chifukwa cha umbuli ndiye kumati kuti ayi zinthu zikhoza mukupupuluma chaka sitidakwanise. Kodi zimenezo tiziyankhula ife chifukwa choti chaka simudakwanise koma taona ni mavuto, taona ni zinthu zimene zaonongekera, taona ni katundu umene wakwera mitengo. Kodi katundu amene azasika? Amalawi ndikuwuzeni katundu akakwera mtengo ku Malawi sasika. Katundu amene alibe mtengo ndi somba, chimanga, zinthu zimene zilibe mtengo zimakwera zimasika, zimakwera zimasika. Zikhali zikupezeka zambiri zimachipa, zikhali zikusowa zimadula. Zinthu zimenezo ndizo zopanda mtengo. Ndipo wina asakhale shasha pano chifukwa Amalawi adakolola chimanga chochuluka nthawi ya chakwera ndi azitambe pano kunena kuti chimanga chachipa bodza limenelo, chimanga chilibe mtengo weniweni. Mmene chilili chipwirikiti cha muziko muno anyamata nkhani kundinyasa toko basi zona kwana anyamatawo azibambo munayika patageti yoti muwapi chifoti amaombera manja nthawi ya kapeni japapange kapeni MCP anyamata akusanja aphedwaje azibambo kwanena 6 amene aphedwaje. Ndiye mutaona kuti mulephera kuwapha kwake basi kupanga plani kukhanga kuti mukwana mizira ngati asoyesa ziwalo za munthu zili zaboza cholinga ili mwayitanire ku chigulu cha anthu muwaphe. Nkhani meje kundinyasa kwambiri. Anthu amene ajawo ndi anthu a MCP. Lero kande wamwalira ndani chifukwa zulo tidamva kuti zibambo wina tidamona zibambo amene ndi wa UDF dalina sokali kuti waphedwa amapangiranso kapeni UDF nthawi ya kapeni. Anthu onse akuphedwawo ndi anthu okhaokha amene amachita zandale pa ground. Mufufuze bwino kodi chochitika ndi chani? Zitheka bwanji anthu ofa azikhala anthu amene ali amene timaziwa amene apanga kapeni amene amathandiza zipani zinazi kapeni. Kodi kusiyana kukhala zipani zosiyana kulakwa? Kodi kukhala wa UDF ndi kulakwa? Kukhala wa MCP ndi kulakwa? Khalidwe limene landinyasa kwambiri munandine wanu kuphunzitsa kata kwanipeni tivonse mwana group kuphunzitsa Amalawi osiyana akuluakulu nthawi yomenya nkhondo ija ndimeneyi. Tonse tigwirizane kuyambira inu amitundu yonse angoni ndiyambire ku atumbuka ndinoyambirira kukuda ndi kwambiri anthu amene wa DPP wa anakuchosera maphunziro abwino kukumana ni zitukuko kukuzuzani kukupherana nyamata okonena 21 inu nkhani musango isiyasiya. Inu ayawo adakulandani chipani ya DPP ndikukumangirana asogoleranu akuluakulu ena chipani mundikuwapha nkhani musayisiye. Angoni inu adakupherani chilima a DPP kwana mizira anthu a MCP pano amafuna kupha maijeni asa. Nkhani iyi angoni musayisiye. Inu achewa akukuzuzani munjira zosiyana kukuna mizani inu achewa kuti a DPP akalowa bomamo zinthu zisasika mitengo kugwirisira ntchito inu achewa kuti musavotere MCP muvotere iwo achewa akuzuzaniso ku nkhani zambiri mbiri kukuthirani mategasi umene kuja kukumangani pa nkhani za ndale pa zifoko za ndale. Nkhani iyi kukukhaulisani alimi inu achewa inu
nkhani musayisiye chonchi. Asena inu mupulumutsa miyoyo ya anthu 6 amene aphedwa aja, nkhani musayisiye. Palibe tundu umene a DPP sadauchitire za nkhanza. DPP ndi chipani cha zigawenga, DPP ndi chipani cha zifwamba. Owombera m'manja DPP ndi okhawo amene amagwira ntchito zonyasa ku DPP ko. Owombera m'manja DPP ndi ana a anthu opha malobino, okumba manda a malobino mu dziko muno, opha anthu, ocha ofesi ya UTM, kupha banja la Tambala. Amenewo ndi owombera DPP, ndi ana anjoka. Ndakwiya nanu kwambiri, zandinyasa kwambiri.